Pilipinas. Mga nagdaog nga party list nga may pending cases hindi pag-iproklamar sang COMELEC. Sa Balita International, 200 ka mga bangkay nga natumpok sa isa ka lugar na diskubrihan sa Ukraine. Sa Balita Sports, sa mga basketball ng Pilipinas, nagpangayo pasaylo bago na paslawan nga makuha ang bulawan nga medalya sa SEA Games. Sa Balita Entertainment, iloy isang North Point Batang Pier star nag-react sa kasal sa iya influencer girlfriend. Samtang sa Balita Special, mga weird facts angot sa mga kasapatan. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 26, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos kid lamang sini. Ang balitang ito. Good morning! Liwat sa atin sa mga Aksyon. Thank you so much for staying tuned. Dari man sa Estasyon sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much. Kay Ma'am Ana Sinoro, ari na nag-comment na good morning. Kay Dennis Nuestro, may agaman dira sa may Woodfire Bacolod. And kay Sir Lorenzo Magsip, excuse me, dala na ng tig-ab ko. Sir Lorenzo Magsipo, good morning! Good morning man kay Enrico Cabala Jr. Good morning kay Aksyon Boy Duran. Guys, huwag ka wardrobe function ako. Yun na yun. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa
Sa detalye na sa ato ng pangunang mga balita lokal, kakasnaan ni Bacolod Mayor Vilio Leonardia ang curfew sa siyudad sang Bacolod. Ini ang base man sa gin-issue sa alkalde ng Executive Order Numbers 25, Series of the 2022. Nasaad sa mando sa alkalde ng halin Pebrero 2, 2022, nagpanaog kag napabilin nga manubo ang COVID-19 cases sa siyudad. Sunod sa alkalde bilang kabahin sa recovery plans, nagkaangay lamang halugan ang hulag sa mga tao. Antes nagwa ang mando, si dalom sa alert level 1, ginpatuman ang curfew halin las 12 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon. Sa mga negosyante nga makahatag sang dugang nga trabaho ang pagkakasang curfew sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon nga ang night business may 30% nga benepisyo para sa mga negosyante kag kung mataas ang sales may posibilidad nga madugangan man ang mga trabahante. Samtang naglaom si Carbon nga hindi lamang Bacolod ang magkakasang curfew kundi pati na ang Negros Occidental agud mas mabatyagan ang amat-amat nga pagbuhi sa komersyo sa siyudad kag probinsya. Ang aton dako nga problema is kakulang sang ubra, hindi sweldo. Ako na, every additional hours nga hatag sa amon, negosyo, meaning may dako binta namon. Balo ka kasi nang sweldo sa ang amon empleyado, hindi kami ha. Ang customer na namon, kita yaton nga negosyante, gabutang ng ta kapital, hindi ito man na pwede ang sweldo ta, ang atong kapital, sweldo ta sa empleyado ta. Ang kamay sa pagpahayag ni MBCCI President Frank Carbon. Samtang gin-inspeksyon ni Mayor-elect Albe Benitez ang lugar nga pagatukuran sang Mascara Coliseum sa siyudad sang Bacolod gahapon sa aga Miyerkules. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, nag-upod man sa sining ocular inspection, sanday Congressman Greg Gasataya, Councilors-elect Jude Tadeo Saison kag Jason Villarosa. Ginpahag ni Espino nga wala pa natukod ang building sang proyekto apang mayara na sang foundation. Sunod pa sa konsehal, nagsapol man si Benitez sa mga opisyal sang Development Bank of the Philippines kag City Engineers Office kag ginpahibalo sila nga 30% sang 800 milyones pesos ang na-release na sang bangko. Ginpaatag ni Espino nga nagpasugot ang DBP kung ano ang obrahon sang pondo apang kinahanglan nga ipatuman ang contractual obligation sa syudad. Base sa FB post ni Benitez, ginaplano ang pag-repurpose sang Bacolod Coliseum pakadto sa mas barato kag simple nga convention center o trade center para ma-realign ang nabilin nga pondo sa pag-redesign kag pag-rebuild sa mga merkado. Ang Development Bank of the Philippines sa subong niya, okay sila kung anong obrahon ta sa pundo. But of course, we have a contractual obligation by the city. No? So, kinananta na ipatuman. Magkang baka 30% out of 800 million na pagwala? Yes, ang na-disburse na sa ila. Si Councilor Al Victor Espino. Ginpahag naman ni Father Chris Gonzalez ang PPCRV sa lokal nga iya na ginatugyan sa Comelec Central Office ang pag-usisa sa alegasyon sang kampo ni Mayor Vilio Leonardia angot naman sa resulta sang eleksyon. Una nga nag-file sa election protest ang abogado ni Leonardia sa Comelec mangod sa lapnagon nga vote buying kag ginaligar pagtukod nga kun pagtugot nga makaboto ang mga flying voters. Ginpahag ni Gonzalez may ginsumiter man sila nga datos sa PPCRV sa Manila angot sa mga apparent o kun makita lang sa mga mata nga mga irregularidad. Sa kay Gonzalez, wala man sila nagpatigal sa tally sa mga election returns ng PPCRV sa lokal, pero kung basehan ang pahayag sa PPCRV sa Manila, nagsanto man ang resulta sa eleksyon. Pahayag pa ni Gonzalez nga wala man sila may nanabaton nga formal nga reklamo kaangay sa alegasyon sa kampo ni Leonardia. 40 naman ka personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ginahanas para sa 5 ka adlaw nga disaster preparedness, search, rescue and relief operations sa siyudad sa Sipalay. Sunod kay NOCPO PIO Lieutenant Abigail Donasco, ang mga personnel sa CDRMO, Sipalay, BFP, SAF, kag Philippine Coast Guard, ang magaserbe nga instructors para sa 40 ka mga police participants gikan sa tagsa ka mga police station sa Southern Negros. Duha pa ni Donasco, tuyo ni Police Colonel Leo Pamitan ka mga unit commander sa probinsya nga mahanas kami handa ang mga ini sa pagresponder sa tion sang kalamidad kag emerhensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa atak na nga las 6. Kung las 7, Marcos Sara,
gindeklara na bilang bago nga presidente kag vice presidente sang Pilipinas. Mga nagdaog nga party list nga may pending nga mga kaso hindi pagiproklamar sang COMELEC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi. Sige. Good morning na liwat mga ka-aksyon. Good morning, Action Eden. Hindi ka natutampi kayo na ginisino ko. Greet mo kayo naman. Nadira ako kay Sir Lorenzo magsipo kay naubahan ko bayo. Nga, nagno ka. Gitiklod mo ko mo.
Lapit na lang ako mga wardrobe malfunction. Damo, itani nakakita aga pa himaya. Oh, himaya! Gloria. Damo pa tani kita likod aga pa. Kasama, good morning sa mga talikod, Jenny. Si Otay Benedicto, nalamutan mo na ginagreet? Wala. Di kadabi kay... Hindi ko na gani makita si Otay Benedicto. Dili ko kay Enrico Caballos Balda Jr. Good morning. Kay Ma'am Luisa Melos, ara sa Gyapon. good Thank morning. you so much. Kay Sir Melchor, dira. Kag of course, kay Teacher Romela Arevalo na lang. Kag kay Tito Shelo and XL Faye. Package na mo. Package deal. Yes. Kay Connie Laparan, good morning. Tamiya lang ko ng family Laparan, Labaniego, kag Paresya. Ang katamiyaw si Connie Laparan sang Pandanon, DSB. Good morning sa tanan niya taga DSB. Sigurado daw medyo bulubog na. Siguro action boy mo. May upsang hangin. Kaya may pag-ulan-ulan, dan kiss abla. Pero subong pa, agabot mo do. Paano man paang or... Init to. Init, no? Pero paghapon, maulan. Correct, oo. Di dapat, aga pa kung mabugta ka, maglaba ka mo para itong... Utuhan daw, kanon nyo na, punpunon. Yes, kaya basi magbinako. Kaya mga alas 2, maulan siya, alas 3. True. Hindi mo mabalaan yung panahon. Kay Che Zamora, good morning. Greet niya ako ng happy birthday si cousin niya Luz Zamora pagsuberon sa Pacol, Dulid. Happy birthday to you. Kaya tingbong ko rin tanay na pag-greet ni Utay Benedicto, balaw nga si Madam Primrose Panagane sang Don Jacob Village, Barangay San Jose, Sipalay City. Happy birthday to you. Okay. Yes. Kasi nga. Kay Diloterio Acosta Garing, maing aga si Winston Goles sa Purok 3 sa Barangay Recreo. Oy, ano? Uy, laro na. Piyo na na. Amo na siya, na-point ko na siya. Na-point mo na. Naistorya na namon. Makapilar ako nasikuhan sa mga words of encouragement. Pero kami yan ni Attorney Dag Pandan, desidido. Desidido. Yes. Bala Soben na. Bianan. Schoolmate ko, si Joven Joven Bianan. Wala na dumduman, ma? Schoolmate na siya. Daw, ako ngunit sunod sila sa amin. Grabe, halin sa una. Sikat ka gid yun, no? Ako pa. Wow. Sana ako. Kay Ruchel Evangelista, kay Ana Sinoro, Kurt Nathaniel de la Torre, sa Sianda Guba, Central Maaw. Diri ka na sa dalom. Doon na nila. Kay Raymar Beranyo Lingoste, Yes. morning madras, amo na siya sa Don Salvador Benedicto, kay Ina. Doon nagkadlaw ko siniguro ang kung na siling dala sa English, blang when it rains, it pours. Yes! Oo, as in. Asalo mo tanan. Salo mo gitanan, blang nang daw ugyon sila tanan, daw ugyon. Amo na dapat yun, hamalo ka good morning, boy! Ang nagid pag ako sa gate, way yabi. Hindi na yabi. Kaya nga, yabi ko sa gate, at tumutulong katakot sa sa imo nga salakyan. Yabi. Oo. Hindi ko makita. Oo. May agsat piyak balay pa. Yan ba, si Milabi, tas dalom sang daw carpet. Ang kabalog! Ang balay niya dami araw na nagid biling ni Labi sa dalom carpet para sa gate. So, siya pa nagkuha, kaya malambot siya malang mo. Kaya kung may harap lang, hindi makamalate sa amon. Ibili na daw. Ginambal mo diyan. Isailo mo na eh. Sailo ko na eh. So, kuha ko, haratod siya pa nagkuha. Kadam niya ako, gate malakat na kuling ko. Ay, Labi ko slakyan pag kuling ko. Hindi na naman di makita. Mayo lang nakakita kaya sa gate kung wala ginlukdo mo kita ihaboy. Dito tanin uda kakasi ng gate na. Hindi ba si amo ni nga tion nga nag-virtual ano ka gid? Virtual siguro. Virtual discuss. Kay kaginam ako no. Ga ubra ko headlines to nga ang akon nga paminsaron na ako. Wala pa si Aksyon. Paano ko rin karoon magkadlaw-kadlaw? Ako lang isa sa plate special mo. Kaya wala may gasabat. Ano naman? Balo ka sa akon da, why ko da signal mo. Oo. Sa cellphone. Tama na ka-online ko perme. Pero kaginay, amot Hindi ka contact sa akon online. 6 hours ago online ka. Yeah, online ako perme. Sige na. Sige, standby na sa aton mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:28 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Opisyal na nga ginproklamar kahapon sang hapon sa joint session sang Kongreso ang bagong presidente kag vice presidente ako na masunod nga presidente kag vice presidente sa Pilipinas. Sa bago lamang natapos nga canvassing sang National Board of Canvassers, na si incoming President Ferdinand Marcos Jr. mayaras ang 31,629 akong 31,629,783 ka boto kag 32,208,417 ka boto naman ang nakuha ni incoming Vice President Sara Duterte. Sa proklamasyon ginlaragway ni Senator Juan Miguel Zubiri nga isa ka maragtaso na ining eleksyon tungod magtandem ang nagdaog sa duha ka matag-as nga posisyon. Ginpayag sang COMELEC nga hindi pag-iproklamar ang mga nagdalaog nga party list groups nga may pending nga disqualification cases. Sa press conference, ginpayag ni Commissioner George Garcia ang COMELEC nga nagaserbi nga National Board of Canvassers para sa senator kag party list ang ginadilian sa pagproklamar sang grupo nga nagapangatuban sang cancellation sang ila registration. Gintala na kahapon nga adlaw ang proclamation sa mga party list groups sa Philippine International Convention Center. Lakip sa mga party list groups nga nakakuha sang pwesto sa Kongreso pero may cancellation cases among Kabataan kag Gabriela. Rason naman sa Commission on Elections ang procedural error sa pagkadula sa pila ka mga certificates of canvass. Sa kagabi Mayo 24 sang ginpaiway sang National Board of Canvassers sa Kongreso ang canvassing votes gikan sa Surigao del Sur, Pampanga kag Sultan Kudarat bangod sa mga nadula nga COCs. Paatag ni Attorney John Rex Laudianco, spokesperson sa COMELEC, ang pagsala ang sabahin sa ilang tinao, partikular na sa Provincial Board of Canvassers. Suno pa sa iya, nakiistorya na ang nasambit ng mga tinao sa COMELEC sa NBOC sa Kongreso kag insumeterman kahapon nga adlaw ang ginakinahanglan nga dokumento. Una na ginpakabalaot ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang COMELEC bangod sa pagkadiskubre nga may nadula nga mga COCs. Target naman sa Commission on Elections nga nagapungko bilang National Board of Canvassers nga maproklamar ang nadag nga party list group sa 2022 nga national kag local elections sa Miyerkules ang gabi o kon sa Huwebes subong nga semana. Sunod kay Acting Poll Spokesperson John Rex Laudianco, kumpiyansa ang COMELEC nga maproklamar karon sa gabi ang 63 ka posisyon para sa party list. Una italana sa COMELEC nga maproklamar ang mga nagdaog nga party list group sa Mayo 19 apan na desisyonan nga i-postpone kasunod sa failure of elections nga report sa Lanao del Sur. Ginkuha bilang head sa Presidential Communications Operations Office ang isa ka radio commentator kag pro Duterte blogger nga si Attorney Trixie Cruz Angeles sa dalong sa administrasyon ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpahayag ni Attorney Vic Rodriguez, spokesman ni Marcos, nagapangunang bulaton ni Angeles sa PCOO
Amo ang pagpatigan sa press briefing sa mga katapos ng media nga nag-cover sa aktibidad sa Malacanang. Si Angeles nga naging social media strategist sa PCOO sa Hulyo 2017 tubtub 2018 sa dalom sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagbaton sang tanyag nga mangin press secretary. Naibaluan si Angeles ang spokesperson man sa Integrated Bar of the Philippines kag legal counsel sa mga individual nga imbolbado sa kontrobersyal nga mga kaso. Sa iban pa nga balita national, plano naman incoming President Ferdinand Marcos Jr. nga makahimo sang kasugtanan ng Pilipinas kag India agod mas pabaskugon pa ang lokal nga produksyon sa mga generic nga bulong sa Pilipinas. Sa isa ka press briefing ginpaambit ni Marcos ang iyang pagpakigsapol kay Indian Ambassador Shambhu Kumaran kag iban pa nga miyembro sa diplomatic corps sa iyang headquarters sa Mandaluyong City. Ang India ang kilala bilang pharmaceutical powerhouse kag ginakonsiderar nga pinakadako nga manufacturers and generic medicines sa bug-os nga kalibutan nga may 20% nga share sa global pharmaceutical experts. Sa ilang managali na masobra sa tunga sang tanan nga mabakuna ginhimo sa bug-os nga kalibutan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag Sige, okay. Dire kita kay... Di na to kayo nang natapos na ito malare. Si Homa Lumena, mang agaman sa imo, kay Dina Magbato Malabago. Novi Magapan,
kag dira sa kay Embong Jucampo. Kagawad, mga agadra. Good morning. Sa Barangay Maaw. Uy, sa Maaw naman ni Shegal iya. Hindi ka dugay na ni siya nga kundi, wala ko balong kagawad siya. Ah. Not until nga na-interview sa parte bala sa Sa Taytay nga. ano to nga balita to na interview sa bala. Daw pinaka-research. Amo to sa Taytay nga na ano to bala na Rosdak to bala Taytay. Nakilatan din na kaya ang nakilatan. Now we know. Dito ko na balang. Kagawad siya gali. Kagawad siya gali sa Barangay Maaw. Tingala ko small permi lang world. sila kaupod ni Kapitan Vito gahaton kay. Dito ko Ay. lang nabalaan nga kagawad gali si Kagawad, Embong. good morning. Kagawad Yeah. Embong Jocampo. Kay Julius Bolido Bourbon from Barangay Bago Chiquito, Panay, Rojas City. Mga parinti, negro siyang kumari ko, mga Bourbon to sa sa istansya. Pero di rin pa siya nagatanaw, you know. Yeah, so Lorna Diligencia, good morning man. Ano ka, niga pang sang kapis, ang ila sa nga dialect. Ilonggo man ah. Ay, ilonggo man na, pero may sugpon. Diri ka pa pamati, hay. May hay na sila may mga hay? do si tita, Hindi do na may yan sa hay mo. antike? Basta kay sila ni tita. Si tita, Oraklan? si tita Russell, Isiderio Pantaras, nagakapis na siya. Magstorya sa kisa, may hay. Mahay. Diri ka pa Ano hapon? Diri ka pa pamati. Hay! Hey! Amo na yung hapon ya. Sa tagakapis ya. Diri ka pa pamati, hay. Amot ko sakto nga ako na yung pagplastar. Pero sa hapon, diri ka pa pamati. Hay! Ako na yan sa hapon na yun. Hay. Kasama. Hindi ka baga pamati. Hay. Napaminsaran mo pa no, at least doon naka-refresh ka na. Ay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man dala sa imo. Liza Joy Ilon Amoroso, happy birthday magali sa iya gwapa nga anak. Nga si Elisha May Ilon Amoroso kag Eloisa Ay, Amoroso. amaning twin. Twins. Happy birthday, twins! Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dua sila mo. Dua sila, dua gitu. Yes. Karon pa isa Dua ko mas kanta. nga kuya ulaw. True. Okay. Inday Blaza, good morning man. Sige. Kay Jose Herson Lapinig Junio, good morning man. Of course, kay Sir Aljan Rosa Negro, good morning. Thank you again sa pagpamati. Kay Sir Vicente Semeliano, maing aga man. Si Vicente Semiliano, muna sang sa check-in? Yes, Okay. correct. Muna sang kung makikainong plite pa bread ko. Oo, siya na damatag. Pero na siya ginakapitan na sa mga ano mo. Pero na siya ginakapitan sa mga lost ba. Ti ang ginan siya ya. Sa tuwan mo lang ano. Pero ti amo nang tawag nga kawang gawa. Yes. So, sa ato mga classmates wala sa bago, kagapon, birthday ni siya sa Mora mo. I was invited, pero malo ka naman gapon do medyo, Sako, you know, di ba? Yes, oo. Kaya, Once nga nakakumit ka na sa klase mo, daan ka, ulihi ka na informed do. Oo. Ay, oo, galing ka gapon. Oo, na do, I remember. Ano ka bala, chief ka naman. Hindi mo ka na namon chief. Gin-appoint ako ni Aksyon Doro. Oo. Na ikaw ang Actually, wala ka gin-appoint. Elected ka elected niya. Wala ka na- Unanimously. Yes, unanimously. Ay, kung gin-appoint si Aksyon Dorel, ano kami, unanimous. Unanimous decision. Kaya, kwanto siya gali na ito sa collegial decision sa Yes. body. Oo. Dala na ito na. Hindi gali collegial decision sa body. Ano? Collegial decision sa mga mayo body. Ay, lang, galinabog. Galinabog mo. So, kinanlan karon nga mag-report ka sa akon. Mag-report ka. Okay? Good. Kaya may criteria at daan mo. May kumpas ka. Hataga ko lang ang isa ka criteria. Kumpas ka mo. 20% na to daan. Kumpas ka mo. Oh, yes. Kung gali ng gestures, ha? Mga Gestures. hand Ang accuracy, 60% lang mo. Ang hand gestures, 20%. Ang tone, so pag-istorya, 10%. So, total of 90 pala na. Yes, kung modulated, imo voice 10 dayo. Amazing, abe. Yes, perfect. Ang na siyang criteria. Sila siyang gamon. So, ano naging istorya niya? Ganino. Sige lang, papain nyo lang kami because we live in another world. Another world. like sang others we know. Yeah. Ano? Others we know.
Mabuang-buang na lang yun dyan, no? Kristen Menyes Villalobos dira sa may DSB. Yes. Oo. Ang suggest tamon bala sa ila ni Christine. Pag-imo sila sa siling nga paypay, butang ila DSB gidya. Oo, no, bangga. Kaya ang iban bigyan na butan la Baguio City mo. Oo, true. Bisan drai daw obra sa DSB ginangalanan la Baguio. Oo, ganito. Nabi kay Sa mga ano, no? Sa sa handol. Kaya iban din kay gapangita ang Baguio mo. Para mapamahala nila. Kaga para kuan kay tinga ibanda na basta Baguio balaan nga bakod mo. Ti bakod ang DSB, kuno ko yung DSB. True. Amon nga ni Dora patubala mo. Duwa lang na mo bakod gidya ko mula ga panilig. Oo, ga panilig. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Sa detalye na sa Balita International, naglambot sa 200 ka mga bangkay ang nadiskubrihan samtang nagakutkot sa apartment building sa Mariupol. Ang otoridad bangod sa 3 ka bulan nga giyera sa Ukraine. Sino sa otoridad yara na sa state of decomposition ng mga bangkay kay sa piyang kabahin may gin-report naman ng inaway sa Donbas nga Eastern Industrial Heartland nga ginahana sudlon sa Moscow matapos nga ginsakop sila isa pa ka industrial town kundiin nahamtang isa ka thermal power station kag isa man ini sa ila pamaagi agud mas madamo pa ang ila masakop. Sa negosyo naman, ginpahayag sa Cebu Pacific nga 100% na nga nabalik ang ila pre-pandemic capacity. Nagdugang pa sila sang flights padulong kag pabalik sa Manila, Cebu, Clark, Cagayan de Oro, Davao, Iloilo kag Kalibo. Sa nagligad nga semana, nagbalik naman ang ila direct flights gikan sa Visayas kag Mindanao, hubs padulong Calbayog, Surigao, Puerto Princesa, Legazpi, Cebu, Bohol, Cagayan de Oro, Iloilo, Zamboanga kag Davao. Palayag sang airline yara na sa 350 ila flights kada adlaw. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 19 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 69 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, trending karon sa social media ang reaksyon sang Iloy sa kasal sa Northport Batang Pier star nga si Robert Bolick sa sikat nga influencer girlfriend sini nga si Cassandra Yu. Sa post nag-comment si Zenny Bolick nga ginkasal si Robert nga wala niya ginpabalo. Aya sini nga mga ginikanan kag ginpahayag sa iya Iloy nga wala siya nanamian kay Yu kag indi niya pag-abi-abihon kag batunon sa ila balay sa Ormoc o kon sa US bangod indi niya kilala kag wala siya ginpakilala sang iya sini nga bata. Sa balita sa sports, nagpangayo sang pasaylo ang samahang basketball ng Pilipinas matapos na paslawan nga makuha ang bulawan nga medalya sa ika-31 nga Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Nagsulod ang Team Pilipinas sa SEA Games bilang defending champion sa men's kag women's 5-on-5 kag men's and women's 3-on-3. Apang ang Gilas Pilipinas women lang ang nagpabilin nga nakakuha sang gold medal, samtang bronze medal naman ang men's 3-on-3. Naibaluan halin sang 1989 dinhi ang una kay Yunan nga wala nagdaog sang gold medal ang men's basketball sa Pilipinas sa SEA Games. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday sa atin sinima Aksyon. Yes, good morning. Yes. Good morning sa mga nag-monitor sa Facebook. No? Kita mo rin Yes. ang malfunction din na. Why man? Wala magawa. Oo, nakita gawa. Gamay lang kay nakatalikod ko dahil kay na-train ako daan basta mga example may mga hinali bilang nga mga wardrobe. Kabalo na ako dahil sa ako mga actions. Okay? Correct. Action star So, ko. anad ka nagali sa mga na wardrobe malfunction. Kay kabalo ka naman nga dumabiha. Ang mga bayo naman ni Action Doral kasi mga mabihangan na. No, actually advantage ng Action Boy kung duwa mo likod. Okay, Kaya mga dagko future bala. Budlayan na sila yung mag-amuna iya mga bayo iya kay malfunction mo ya kung true. gidayon niya. Kita uy, kung gidayon niya viral ka gidayon. oo, makita. Ay, hubadera. Pagkita yan, para sa mo niya nga duwa likod yung mambal. Ay, ano, sa likod yun. Or mambal, ay, may pasas ang likod.
Kasabad. May alum. May al. Ano ka lang? Isang al. Pasas. Pasas. Yes. Ano na. Dapat sanay tayo and always be ready. Girl Scout. Harap lang. Pilton Lipura. Oy, good morning. Dra kagay. Ope man na ay pe. Classmate. Playmate. Musta ka na da? Kumplito. Ba classmate, playmate. Ano nga mate? Kumusta na siya? Oo. Yes. Okay na guro. Akin doon nag-text na siya eh. Sige. Good. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Mayo na ang mag-ulan sining nga month dira para pagpuli. Iya kuno init na. Uy, hala. Okay. Tiba anta na mag-init but silingon si Ma'am Van duga tika-tika na. Gatika-tika. Win-ev na sa konsekwen pa. Jo Marichan. Ano? Win-ev. Winef. Oo, no? 4 months na naman action boy. Per months naman. No? Kasabad, ligat. Doon nakita ko naman sa Facebook si Lolo Jose Maricha. Dubag ulang man. Ako na mo, meaning, gali atong win-ev, itong kita ko sa Facebook, gali, nga sila 4 months. 4 months, kasi tuwag man December, 4 months. 4 months, gali, before kay Bear months. Before sang Bear months. Diba, no? Kaya ano na daan? June, July, August, September. May, June, July, August, September. Whenever. Tapos ako may nakabuta 4 months na lang. Kadasig na. Pag ulam mo ng New Year. Excited ang tao sa mga muna mo, sa mga Christmas. Yes. Actually, sa Pinoy lang na. Sa Pinoy na. Kaya we have the longest Christmas celebration mo. Yes. In the world, ha? Oo. Wala na yan tatalo sa Pasko ng Pinas, si Action Boy. Happy Christmas. Merry Christmas, everyone. Advance. Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Yes, advance Merry Christmas, everyone. So, dali Action Boys natin sininga Si balik Dekag, Christmas. muna ka Josefina Locsin Hinrato sa May Purok Magnolia Barangay 7. Yes, Sa good Bacolod morning. City. Okay, go. Alright. Mga weird facts, kita Action Boy, angot sa mga dogs. Dogs? Dogs, mga kasapatan as a whole. Hindi ang dogs, ha? Kung yes. dogs, expert kami na eh. Yes. Ang una-una, dala na dogs eh, syempre, kasapat sige. man siya mo. Kilala, matatanan girls ng Dalmatian, di ba? Dalmatian, may spots. Ang Spotty! Spotty nga lang. Mas May spots. Pero ang Dalmatian Action Boy, nabata na sila nga wala sila sang spots. Plain white lang yun sila pagwa sila. Pag tao, wala tong spots. Kung ano doon, gamat-amat na tuhaw ang spots. Appear, yes. Di amazing, di ba? Kay gamat-amat lang gali appear after they are 1 week old. Amo na nga base bala matingala kung sa may mga galing kay usually sagod ka muna kabalo ka na eh. Yes. Kasi matingala ka na ay sino niya ang nag-hit sa akon nga kuan nga hindi niya why niya spots don't have to yaw or scam niyaw. Gali kay amo na gali Action Boy, hindi instant nga pagwa spot dayon. Ang next Action Boy, tatawon amo na basi ngalanan mo dan white hindi anay ha. hindi nanay. Wala Pulta tanay man week. Kay basi maginulsol ka. Kasi winulsol ka bla. Pwede man ang imo pangalan cookies eh. Kaya para magwa ng spot niya, butangan mo na cream na cookies and cream. Para hapos na lang na Oreo. witty. Wala witty. Witty, good! witty. witty. Yung sabat. Sige. Ang next Action Boy, di ba, ang fingerprints ng tao, wala, pareho. Ang fingerprint, why ha? Sa mga ido, gali Action Boy, pareho? may unique nose print man sila nga, duha lang ang pareho. Duha lang? Do pair lang. Pero wala na ba? Sprint. Nose sprint sang ido. Duwa lang na sila may amuna sa bugos ng kalibutan kaya sa bugos nila entire life. Pare siya to patay naman to. Kag wala ka baloy ba? Si ang isa to ng bulldog abi, saya. Shih Tzu. So ba sila nga breed? Yes. That's it Action Boy. Pero certificate ng human yung fingerprint wala gid no? Grabe no. That's why nga di ba sa mga crime sa fingerprint importante ganina. Amazing Action Boy no. Sa mga kwan ganing mga security vaults ba na mga hindi bla fingerprint. Yes, kag wala gid ya. Pero sa aton din sa time in ta. Kung pwede lang pre fingerprint ta. Ipa-time in mo na lang ko da. Tilay na fingerprint mo yan Kag very amazing Action Boy kasi pulo daan. Tapos lain-lain kada tawo. Grabe no, anong studyuhan tabi karon to nga duwa ko anong nga liko di ang wala sa akon nga rasim. No? Kag billions. True. All over the world. All over the world, billions. Why sa may pagpareho fingerprint? Kag sisinugin na iya naka-discover bino. Gani no. Nagauna hambal bala nga wala sa same fingerprint. Paano yan na prove? I-search na karon. I-search na karon. Sinuna sang alam na siya. Ang next Action Boy, a dog's sense of smell is 1,000 times greater sa tao. A dog. Yes, a dog. That's why, amo nang... 1,000... Uy, may dog. Nakibot. Kibot ko rin paniwala pa sa daan. Nakibot. Gabi ko may dog. Joke lang.
amo na galing ako isa, layo pa kuno ang salakyan. Yes. Na ara ko may mabot sa balay, layo pa salakyan Oo. kuno. Ang mga dogi ko gapalak na sa gate. True. Kay abot na nila. Kami pati sa baho, tanga daan do. Tsaka ba po daan nga daw very significant. Kaya no action boy, di ba dako gid yang mabulig sa mga Amo namin ginatawag enforcement. kita nga mga sniffing dogs. Yes, amo na action boy. Na ginagamit mapuslan sila. din Yung mga K9 bala, di ba? Oo, Mga mga yes. sniffing dogs na sila. Oo, correct. Yeah, panimaho lang ng ilay yung ginakuan sang mga drugs na ko saan, di ba? Sa mga illegal no, drugs. Hindi ba may mga K9 na muna ilan, mga sniffing dogs. Kag bisan niya damol-damol sa mga karton, sa mga bag. Once nga may particular nga pasumot sa action boy, pungkuan na yan nila. 1,000 times na daan. Oo, 1,000 times greater. No? That's why nga hindi advisable. Example, kung may ara ka mga Shih Tzu dogs or mga gagmay nga mga ido bala, hindi ka magpangulon sa ila tupad, hindi ka mag-perfume or alcohol. Kay dasig sila action boy, ma-irritate. Manotice mo na dahil nga basa pa sa ila ilong. Dasig na sila. Makabatsyag. Notice mo na nga, gamo na imo ido. Tsakto, now I know. Bisan alcohol lang. Sige, pabalon ko nga daan sila sa balay. Istoryahan mo si Charm nga. Charm kung magpangulon mo gan ipalayo ka danay gawa. Ay, si Charm niya kag si Kwan, kag si Honey, ang ako nga do ako dugi na. Nadi paraan ko sino tingala ko kiling ko magpangulon ko sila. Tingala ko sila nga naga face mask sila dayon. Ano kalain? Ay, sakit sa mata ko. Hindi, wala ko to naka-ready Kalain ko, nagatindog dahil tapos ka-face ko. Nakita ka sa Facebook kami nag-viral na nga dogi nga nag-face mask. Wala. Tapos nagsakot sa face mask. Yan lang yung takot face mask. Bali na butang na din nga daan sa iyo. Tapos something na happen. Dahil niya ginamoy lang. Pangita, tingala ko man nga. Kasabad na ano mo pa ba? Kasabad. Pangita na namin. Tsakto bala na nga. Isa to, tingala ko doon pangat sigul ang mga dogi ko. Bisan layo ka man sa sense of amo lang. smell nila, no? Ang sense of smell galila. Pero di ka kabas. Yes. Kagang next action boy, sa mga kuring naman. Kuring. Ang mga kuring gali ko ng action boy, may 32 ka muscles. Sa ila dulunggan. So perting ilang kwan? Sense of hearing? Oo. Kag perting ilang kusog dae nga. Ikita mo na mga sa kisa, mga magtindog ilang lunggan, no? that's why nga mga kuring hindi pa ka doon sa gym ha. Sa mga gym. Nga, basi wala dugay-dugay, di ka ang mga triceps, ka ang biceps natingob na tanan sa dulonggan. Pero ara ako na action boy. Ang 32 muscles ang nga iba nga sapat pila lang ilang muscles ha. Isa lang guro Wala na butang. Isa lang guro Basi ang ato niya pila yaman. Ato mga do cartilage lang niya talaga. Ano ka ang balang ko yung muscle sa aton nga damo yang sa guya, sa face. Facial muscles. Facial muscles na to. That's why nga sila nila, kung nagakurisong ka daw, mas damo nga muscles ginagamit mo. Compared sa nagakadlaw ka, that's why nga you look younger when you laugh often. Ay, true. Kaya kung magkusmod ka, mas damo muscles ginagamit mo. Muna nga daw dali ka daw tigulang. Amo na gurong nasulog-sunlog sa iban nga mambal. May abs ka, abs. May abs ko. Kaya amo na nga kung ikaw niya kung palala kadlaw kaya, smile ka, mas jutay nga muscles ang ginagamit mo. So that's why nga daw dugay kay katigulang nga old looking bla. Sakto no. Muna siya. So dapat kadlaw gig ka mo. Because laughter is the best policy. Laughter is the best policy. Hindi pa kadlaw lang si action boy para magkadlaw ka mo. Right? Ang next action boy, ang mga kuring ko no, wala gali collarbone. Collarbone? Yes. That's why nga flexible sila kaayo. Ano tingin na panahon dito gani sa Ilonggo ni? Bawat? Ha? Bawat. Ay, ulang ko nakabati. Bangko ta si mami mo. Ambot lang ko kabalo na sa kay wala sigara kabalo sang betamax. Hindi nga bones na di. Bawat na di sa panahon. Bawat? Amo na sa sila nga sang kagmay kami. Kung hindi ka magkaon, iwag kagakaon nga, tanong bawat mo, galabaw na. Ay, ako na gali, wag ulang ko na promise. In my 25 years of 26 na ko, no? 26 years of existence, wag ulang ko kablo nga bawat na diyan. Si Mami Ems ka man, nga, sa kabalo, may Betamax. Oo, bala! Congratulations! Congratulations now, habang ko gani siya, sa una, uso na nabala sang ara na sila ni Nura. Uno rin ni Ida Blanca. Magbakal sila street foods by diba, no? Betamax. Sang Betamax naman dyan. Yung na siya, hindi ni siya halin yung kalibutan. May pagkamanol mo sa hindi siya halin yung kalibutan. Wala pa yung sa kakaon. Ang last na action boy, kaysa Saturday naman ang iban, ang
ang cats gali spend kuno approximately 30% of their walking hours grooming them. Waking hours or walking, ano? Waking hours? Waking hours. Waking hours. Waking hours. Waking hours grooming themselves. Okay. Diba? Manotice mo, Aksyon Boy, Basta mas gamugtaw ginapaliguan sila. niya ang ido sang sa kuring. Kaya ang kuring niya may natural sila yung pang tinlo sa ilalawa. Sarang dilap-dilap. May dilap-dilap nila. Kaya 30% nga bugtaw sila, nagatinlo sila sa ilalawas. Okay. That's why nga ginaligo ang kuring. Wala mayo ginaligo. Kagaway Ang iban may kapaligo kuring pero hindi sila nga do often gidya. Kaya hindi man pangsot or baho ang kuring actually. Correct, no? Lain sang doggy ang dapat mga at least once a week liguon. Kaya ang doggy do tawo nga magdagyang bala kag mabalasan ka pangsot. Pero yung kuring pangsot. Kaanghit. Pero ang kuring action ba notice mo man kag miskan ang puti nga kuring ha. Di ba do wala sila yung ga-brown? Unlike sa mga puti nga ido. Yung ga-brown niya do badyaw wala tanawon. To, no? Pero ang kuring niya ma-maintain nila ang ilas niya. So may niya. grooming. Namis limuon gali sa mga parlors. Yung dalon sila sa mga parlors. Kung naman sa mga parlors. Tisugot ka mga laway lang nila. Kung naman sa mga parlors, gali dati mo daw kuring ka, no? Nga. Hindi ka naman sila mag-grooming. Kasaban, hindi laway ginagamit. Hindi laway ginagamit. Kay laway na nila Action Boy. Pero ara pag hindi aran na dahil sa imo da nga sino ano ganing sapat ang hindi maka-identify colors man ang tanang nga sapat or ang do sa pagkabalo ko Action dogs sa pagkabalo ko dogoro kay ti ang dog gani ko Action Boy sa nabasahan ko wala hindi sila kakita sila nga tsura tagidya. Do may particular lang scent lang guro? Scent kag color. Ano makita nila do violet, blue. Do wala na Action Boy. Kaya nabalang ko na do color blind ang may isa ka sapat ni color blind it's ang mga ido. Pero color blind sila. Daw black and white lang gid yang ilaya makita. Ay, wala pa ganun balo ya. Daw black and white lang na ila makita. I think ang dog siguro daw mo na sa daw color blind. Nga daw ang ilaya makita na black and white lang gid ya. So hindi ilaya. So amo na bala siguro actually din. Nga kung kulang kasamo ning sense daw magnify ga enhance ang iban mga senses. Yes. Para sang dogs kung ang sense of sight mo kung black and white lang imo makita, ang iyang sense of smell among gin-enhance. Di ba? Yes. Ang sa kuring naman yan nung gin-enhance sa kuring man. Ang ilang nga pong tinlo sa lawas. Ang tinlo sa lawas. Ang ilalaway. Naligo. Bugana sila sa laway. Kaya wise lang yung naligo mo. Kaya makbo 30% sa ilaw waking hours. Kaya dilap-dilap. Mamalhan nga. Kag siyam pa na iyang kabuhi. Grabe no. Kung kung ma-reincarnate, may gusto ko maging kuring. Kita mo sa isa ka battery ang kuring ang maging kaya tungod ka na damo kabuhi. 9 lives. Hindi ka battery 9 lives yun eh. Sakto na kaya sa una. Kung mag-week na sa una ginagamit sa transistor radio mo. Kabalo ka na. Kung mag-week ng battery, ginabulad. Iba ginapalpag-palpag lang na. Hasta subok actually Action Boy. Kaya may ara ko sa balay, transistor radio. Kag iban ng mga technology, walang ginagamitan, yapon, battery. Kung ano ginapalpag, kung ginamuamo na. Sa iba na ginabulad. Ginabulad, so ang guwas na dadaan, hindi na sa battery, do solar power. Solar power. Pero grabe, gidya, Sham ka lives ang kuring. Hindi daw kuring ka, no? Mag-reincarnate ka? Gusto mo man mag-kuring? Para, hindi mga kuring katabo. Kinanlan mo na, wala kay Chief BOM. Kapag accept mo palang daan, may na-stand ka na sa langit. Nga, kung mag-reincarnate ko nga sa sapat, daw hindi pwede kung Arnold Schwarzenegger ko. Wow! Singita. Singita lang ko di sa mic, tingil-tingil. Sorry po. Good morning dira kay Rona Rihida Trava. Pud sa iya sining only son kay Toto Ayan J. Ari di kapon si Rona eh. Nagdulong sang amo niyo. Sang ano? Ay, te, wala naman kuya. Thank you, Rona, for your benevolence. Wow, benevol. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Open ninyo sa Aksyon Art Tayhupo. Ang inyo naman diringan news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.